borok na phayo do kol khaiye ke ang thangi hemani borok jabda sikit langwa no an phuno borok shekna hisabe keta ke lama buthago ro bagano lang thangwa no jabdasti khainta ha iko mian tani na abon pore hingge bagan tlang da no bagan tlang as borok phaipro kai 6-7 rok baji tonga ta puro apuro hingge 10-11 rong hana angkai bagan telanggai borok ano jabdasti khaikya hingge tasa ang apuro borok no sengkata tak borok telang tang khanya bagano hini singmani ano kini khe yakrom tlang thango borok hingge olokhai school thangta school mata robani school hingge apuro borok ano suak rok khanu jabdasti kaino ani yakung rok ro sibai keta hingge jabdasti ang nungya hemani borok ano jabdasti yakung ro bai khanu phelag rok ta khanu hingke no olokhai school ukulok tlang thango borok ano hingke olokhai o chwla khai nogo thangpaikha o ja no na phainai ta borok phaipro 4 jona hayo bumung bishal lens hingke hachang tei bapi masa borok ano berainani hinsao hingke ang thangya 6-7 rokota abono ang borok no masong kai saimiya borok saimiya ang apro thai mani borok ano jabdasti tlango borok apro nan phun bo sengna sika hingke school ukulok tlangmani pore borok ano suak khani school ukulok tlang kata rom pal rom laiye hingke atwing hata hingke ang saimaliya ongko bishal bai ongko puro ang saimangta tei baki rong khang apro ang leng thakta saimaliya bishal bai lens apro ang hingkai lengmani sijabaye borok taisa apro tasa tlang thangka bolong ano bolong tlang thakta taisa lengoi sijaui no lengoi sijamani pore apro kai to lens bishal to nogon thangpaikhe borok ano hingke atwing baiye lens bai bishal nogo thangpaikha hingkai o ang lengoi sijaya da lengoi sijamani pore hingke borok ano taha bolong dai tlang thango hingke dawai atwi khaibaye hingke tasa borok ano yakung yakrom bai baito kario nogo tunaina bagoi nogo tunfaina bagoi hingke phaikya do borok ano rom tuta mane o khachangni bangrao ani yakrijak ta borok ano tui hayo ang apro khasi pano asuk siyata pura ang lengjak ang kung phan saimaliya apro hingke lamode khai masong malai khata masong baisa hingke apro kai chwla rok no ang apro masong ni khorang simi khlai tongo borok khai nugi ta khorang simi khlai tongo hingkai apro hingke no a chwla rok no tui haiketa chini nogo hingke borok gosiyang tongo masong thangkata masong rutuk thangwa ano rutuk ongko lai mara hodok lai haye o dokan rok lai haita abo yagulo hingke a chwla rok tui haike nogo hingke bishal bai lens kai to asuk phayo borok horo haliya borok apro a lens bai bishal no thangpai puro tei 3 jona tongkho o school mato ta tei masa hingke tushar hingke bapi bai ongko khachang ka ano tuni phaiketa hingke borok khai nogo tui haikya chini nogo hingke oro borong guardian rok phaibikya masong borok no ongko apro ongko rok to ongoi thangbaikya ri rok ta hingke masong songkha borok no
tamkhaino an bwsajung tamkhaino chungkata hingke borok kunkhaya gosiang tongo fasto olo khai tebo barbar sungka hingke gosikata phurukha bisal songrok afuru bisal kai sungko gosiang tongo fasto bobo bisal tongo na bisal se ano kol khai tlango hingke afuru phaiketa nogo acha hingke pajon bisingo joto no sinamo kya joto sinu joto sino Bahaikhe sinamo sagar afuru ang o je tinjona jo bisal bai ilens no khaito Puila Bahaikhe sinamo se bisal no da pajon bisingo nang sap sap sin pajon sinabo bisal bai ilens no simi sinu Bahaikhe sinamo sagar abo bisal bai sinu maka Facebook te sinita Puila bisal bai gai afuru no hoda hamlung ai kol salai ta gai no bo beranya sau gai sa bera khe angke tai ko ai ilens bai khe to dol hisab te kok sawo Ngakai je bisal no hamjago hini ja Twlang adi no hamjalan tongo se nin bwrwi no sengkhe borok no tamni bagui amo hai tangi wngkha na abono sawo ang borok no abono tak ang naika hingke je chwla rok ni pajon ni kuktwi sai mangkha nung mobile o khitaro himaka he abo borok joto chalokmang sai tongo nin masang barba kok khamani yongso borok an phun seksika aro naphai no borok an phun seksika phun bo joto chalen rija bongni o je kok khamani amo tatal borok nano jabardasti suwa rok khaniwui phela rok khaniwo yakni yak romboi borok kudung tiya saimaka kelak nung je sarai dhappo he kun dino ang phelak sanung lak ang suwak si nung yakho anga phurusi borok ano first time khaniwat khe jabardasti khai yakung yak romboi kaisa hingke amo borok sajago kai suwak hingke nung daily se suwak khani di khani aro thangi bo he borok he anga tei kun dino saglak borok se jabardasti joto jabardasti khairu borok ano borok se suwak tu jabardasti khaniwa no suwak khaniwui borok ano ati khaiketa bolongo Twlang thangwa no suwak khaniwai bongni o je kok samani amoni joto no tatal ta na nung tabuk tamo na ang tabuk